Дагъистаналъул халкъалъе Аллагьас кинабго кьун буго. БуцӀцӀи Дагъистаналъухъ буго жугьутӀазухъ гьечӀебгӀан. Дуда гьеб кин лъалеб абунани, нижеда рикӀкӀизеги лъаларищха? ГьебгӀаги нужеги игӀтикъад букӀине ккела дидехун, 11 класс, 10 класс лъугӀарав чиясде. Дагъистанала гурони дида Москвалда бихьичӀо телефонил номерал, машинадул номерал, кинабго нилъер крутой буго. Гьагъаб кинабго жо цо бакӀалде жаниб банани, цоги Дагъистан гӀадинасеб хӀукумат цӀидасан гӀуцӀизе щола. КӀиабилебги гьаб Хасавюрт шагьар буго. Бокьараб тукаде жаниве щванани, гьадав туканчиясдагицин лъаларебгӀан гӀемер къайи буго доба жаниб. Гурищха? Доб къайи кепказе бугеб жо гурелъидал бугеб. Цо-цо тукан буго Хасавюрталда жаниб, Хасавюрталъул имамас ГӀумар асхӀабица жинцаго абухъе, нус-нус миллионалъе къайицин жаниб бугеб. Мискинал чи ругелищ нилъ? ГьечӀелъидал, нилъ мискинал рукӀулан, сунцеракъа дихъе хъван бачӀинеб буго Сириялда цадахъ цӀалулев вукӀарав васас, имамлъун дова жанив вугев. Дуца дугӀа гьабейила, жиндида машина босизе кӀвагийин абун. Ще, жив улев вугила радал Масжиду Амавиялде дарс босизе, 500 дозул гӀарацги кьун, нахъвуссулев вугила маршруткада. ЗахӀмалъулев вугила жиндие гъоб. Машина бугила жиндие цояс предлагать гьабулеб, чамабилеб соналъул машина лъалин нужеда гъоб? 1973-абилеб соналъул машина. Дагъистаналда гьеб соналъул машин бугодай? Гьеб буго имамас абулеб жоха. Саламатав кӀудияв имамас абулеб жо. Цинги нилъ квеш тун вугири Аллагьас? ГьечӀо. Просто нилъер бугеб жо, нилъеда дуниял хӀалтӀизабизе лъалеб гьечӀо. ХӀалтӀизабизе нилъеда дуниял лъалеб гьечӀо. Нилъ руго дуниялалъул лагъзаллъун, нилъеца дуниял лагълъун ккун гьечӀо. Гьале гьадинан къвалакь ккун дуниялалъул къандалъуги холев чанги чи вуго, жиндиего чурдезе нормальный баня гьабичӀого, яги живго къватӀив вахъизе цо нормальный нух гьабичӀого. Щиб гъосие гъоб къандалъуца кьелеб? Кьезе жо бугебила гъосие? Кьезе жо бугеби? ГьечӀеблъидал гьаб дуниял хӀалтӀизабизе ккола, вацал. Гурищ бугеб? Жиндицаго пайда босизе Аллагь разияб куцалъ, яц-вацал мискинал ратани дозда квер чӀван, эбел-эмен унтарал ратанани дол сагъ гьаризе мамайилан кьун, унтарав гӀажизав диналъул вац ватани ма диналъул вацилан кьун, босе алжанил абун, гурищха? Кьун, гьеб мехалъ рукӀулани дуниял гьабизе лъалев чи. Амма къан ккуна гъаб дуниял, вачӀана цояв пирамида гӀуцӀизе, 125 миллиард араб Дагъистаналдаса къватӀибе. Нормальный гӀакълу бугел нилъ рукӀаран гьеб къватӀибе уларан. Уландай? Гьелъ магӀна кьула нилъ в каком-то мере цодал тупой ругин абураб магӀна. В какой-то мере тупой ругин абураб магӀна. 125 миллиард. Жакъа вакъарав дур диналъул вац, тухумалда жанивги яц-вацги тун, 128 миллиард ине кканани, хъат гӀадинасеб Дагъистаналдаса букӀун бугуриха гӀарац Дагъистаналъухъ. ГьечӀищ? Нахъеги ине буго гъаб. Ще, закат бахъуларел чагӀазул буцӀцӀуда Аллагьас я кӀи хӀатӀилал бацӀал тӀамула, я ункъ хӀатӀилал бацӀал тӀамула. Гьелъ гъоб закатги бахъе, садакъа-къулгьуги гьабе, нухал кьуялги къачӀай, гьади-гьадинал мажлисалги гьаре, мажлисаздеги хьваде, гӀакълуги щула гьабе, Аллагь рехсун ракӀги гвангъизабе, цинги мускулалги гьаре. Ахир абун абулеб буго, нижехъа къутӀудейилан чи гӀамиккулаго, ракъу заманиялъ асда дандеги вачӀун цояс асухъа пихъ бахъулев вукӀун, ас гӀодугелъун вухун дов. Асул кидаго ханжар букӀуланила барччун. Хулеб махаги букӀанила ханжар абула гъосда тӀад. Гъос гъоб цинги пихъ бахъизе вачӀарасда абун буго, вухун хадуб лечилан буго, гьалъул цо хӀал гӀун букӀинчӀани цо гьанибги букӀарабин хайилан. Гурищ? Гьедина жо, гьал мускулалги рукӀа ккараб мах. Амма бетӀерги ракӀ гьечӀун, гьал мускулал цере-цере ун кинабго хвезабун бату. БичӀчӀулев гури? Аллагьас тавфикъ кьеги гьадин рекъон рукӀизе. Гьелъ нужги рачӀизе бегьула нижгун футболалъ гьаризе, нужги ахӀулук. Гурищха, амма къварав чияс тӀад гӀакӀай лъезе, алхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Амма имамзабазе гьарив, талихӀ бугин имамзаби, мадрасабалъги цулъизарул гьечӀо, машгитазги цулъизарул гьечӀо, «ВагӀтасиму бихӀаблиллагьи жамигӀа» абун Къуръаналъ аят бугониги, цо радал рогьалил какдаса хадур гьунир гӀаги рачӀа, цо цадахъ жура гъуран гӀаги цо жо лъугьуларищ?